Tengo mucho retención de la orina. No circula bien. Así me ha salido de mi análisis. Qué bueno. Me está poniendo ampollas, ¿ve? Dos ampollas poco. En la otra nalga. Lucero apestosa. Y ahora me ha dado pastillas, ¿cómo le dicen eso? Para que circule bien. Ayer estaba más, ahora un poco abajo. ¿Los dos pies? Los dos, ¿ves? Acá. Ayer estaba más, como papa estaba acá. Ya ha caído ya así medio lo que es hinchazón ya. Acá está Lucero, apestosa, más fea. Me he lavado con sal, nada, con hervida. Yo no me lavo con agua fría, pura hervida. Para eso me está poniendo ampollas. Pero yo orino, ¿qué? Acá está mi tío pelón. Para eso me está poniendo ampollas. Ahí está sacando la enfriadora, es pelón, más feo, chino. Pelón, Hinchada. pelón. Hinchada me sentía. Clarito. Ahí está roncando. Ay, ay, ¿ah? Pues es bueno andar con poder pensar. Andar, y la señora me dijo, con ampollas, yo siento frío acá, el helado acá. Y en esa ampolla está poniendo medicamento. Un pelito. Pelo. Un chiquito. Ahí está un pote de hierro. Cabrito, rosquete, chivo. Ya, pon. Ya estaba cenado.